Dhân kaulâ sabellunna èmolaè, ka'dinto atanya'a ngangghuy ca' Jhâbâ napa ca' Madhurâ? Madhurâ ghi. Kaulâ asli Madhurâ. Ka'dinto ampon 10 taon lèbât ka'dinto akaluwarga sareng orèng Jember ghi. Ka'dinto alhamdulillah 10 taon berjalan ana' ampon para' pètto'a. Opo? Istilana rèng Madhurâ naon. Coma kancana ghulâ ngoca', "Mbâ'ân jârèya bânnè naon, Kè." "Apa?" "Mencret." Èstona bhâsa Jhâbâ ka'dinto ghâmpang ta' ghi, yu? Sè A pakomo', sè anganga pabungkol. Kaulâ ambâ'â dhimèn pernah madhâbu, "Cong, mon bâ'ân ka Jhâbâ ghâmpang acaca ca' Jhâbâ." "Dâ' remma, Bâ?" "Sè A jiyâ pakomo'." "Buktèna, Bâ?" "Kaulâ dhâddhi kaulâ. Tèbâ dhâddhi tèpo." Kaulâ pas mator ka Abah, "Mon ca' Jhâbâna kaulâ anya'-tanya'a kadhi napa, Bâ?" "Pakomo', Cong." "Kaulâ, kaulâ. Anya'-tanya'a?" Dinah jhâ' koca'aghi. Pangajiân, yâ. Bisa molaè nèki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi amarana bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Jawab tako' pas songodhâ sè ajawab dhâbuna Kè Tufa ghellâ'. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Amin, Allahumma amin. Amma ba'du. Samahatal kurama wal fudala, para alim, para masyayikh, nakhussu bi dzikri Kiai Haji Tuhfatul Ghani, sè ampon aparèng bu-dhâbu kalabân samporna tentang hal menyambut Ramadan dan amaliyah Ramadan di dalamnya. Samoghâ èlmo sè èpadâpa' ka dhân kaulâ sareng para panjhennengngan dhâddhiyâ èlmo sè bermanfaat. Amin, Allahumma. Jhughânan remaja masjid sè alhamdulillah ka'dinto dengan semangatnya mangkèn mabâdâ acara menyambut Ramadan, Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para undangan, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat sè samè molja tor molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ ajunan mangkèn ètakdirraghi Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân duwâ' nè'mat sekaligus. Pertama, èngghi ka'dinto sehat, nomer duwâ' sempat kaangghuy èghuna'aghi dâ' ka jhâlân sè saè, majelis ta'lim, majelis silaturahmi, kalabân arebbhân semangat Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana makna bahasanya, Isra ka'dinto ajhâlân, berarti mon ajhâlân ka'dinto maju, Mi'raj ka'dinto naè', berarti manaè' ka'dinto maningkat. Harapannya, palèman dâri tempat ka'dinto dhân kaulâ ajunan, hubungan sajân bhâghus, sajân maju kalabân masyarakat, hubungan sareng Allah kalabân naè' semakin maningkat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu, totor lekkas. Karena biyasana mon jam kedua ka'dinto tinggal kesimpulan, ta' èngghi? Tinggal kesimpulan, jhâ' sakèng arèng ngakan karè ngènom, ah. Dan kaulâ ajunan mangkèn sedang berada di bulan Sya'ban. Ka'dinto bânnya' artèna. Dan kaulâ hanya mengulangi kaangghuy semakin ingat dâ' ka para panjhennengngan. Pertama, èngghi ka'dinto, Sya'ban ka'dinto bermakna berkumpul. Karna orèng Arab manabi ampon dâpa' ka bulan Sya'ban, ka'dinto nyarè lako, nyarè èngon, nyarè kasab ka'dinto secara berkelompok, berkumpul. Sè nomer dua, Sya'ban ka'dinto diartikan dengan bertambah, berkembang. Sehingga Kanjeng Nabi nalèkana ètanya'aghi sareng para sahabat, "Lima summiya Sya'ban ya Rasul?" "Li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsirun." Karna neng bulan Sya'ban ka'dinto bânnya' kabhâghusân yang berkembang, bertambah. Coma na'-kana' ngodâ mangkèn pas ngartè'è cem-macem. Napa polè pas malem nisfu Sya'ban, maka bâdâ istilah Sya'banan, ta' èngghi? Pas entar ka masjid, bhunten, sakadhâng entar ka Rembangan, entar ka Watu Ulo. Dhing ètanya'aghi ma' èkèbâ ka Watu Ulo, Sya'ban, sya'lè sya' paraban, yâ. Sia. Anèka berarti artèyan sè sala. La pon maso' dâ' ka Sya'ban ka'dinto mènangka satu keberhasilan yang luar biasa, yu. Aponapa? Karna dân kaulâ ajunan ampon ngalèbâdhi satu bulan, èngghi ka'dinto Rajab. Maso' dâ' ka bulan Rajab dân kaulâ ajunan èajhâri du'a sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa du'ana? "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Nyo'on kaberkadhân neng Rajab, nyo'on kaberkadhân neng Sya'ban, saèngghâ kaberkadhân sè èpatarèma neng bulan Rajab Sya'ban èkèbâ ka bulan Roma. Saèngghâ dhâri du'a ka'dinto, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan," bâdâ sè ngoca', bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan ka'dinto diistilahkan dengan bulan tiga serangkai. Mon rèng ghento biyasa ngoca' kalabân Rajab, Rebbâ, ètemmo na'-kana' sè nakal pas padâ èartè'è laèn. Rejjeb Rebbâ Pasa, èonjhep di bâbâ arassa. Masya Allah. Mangkèn bulan Sya'ban nèka termasuk bulan kasanapa, yu? Kaulâ mon malem nèka sering atanya, anapa sè ngantok ma' bhinar? Bulan Sya'ban nèka neng taon Hijriyah, anèka termasuk ka bulan nomer sanapa, yu? Ara. Kèr-mèkkèr la. Maso' ka bulan sè nomer 9 napa? Pasa. Sè nomer 10. Sè nomer 11. Ngangghuy Arab, berjopah ngangghuy ca' Madhurâna. Bulan Hijriyah, bulan-bulan yang ada dalam tahun Hijriyah ka'dinto bulanna dân kaulâ ajunan. Ka'dinto yang diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebaiknya sebagai orang Islam, ka'dinto memang harus hafal. Dân kaulâ pernah bâdâ neng Malaysia. È ka'dissa' 5 taon asakola sambi ngajhâr. È sabellana tempat dân kaulâ ka'dinto bâdâ na'-kana' tika. Mon neng Malaysia istilana tadika. Ka'dinto sabellunna memulai pelajaran, anak-anak sudah diperkenalkan untuk menghafal bulan-bulan dalam tahun Hijriah. Coma neng Malaysia ka'dinto karena kebanyakan bahasa Inggris yang dipakai di dalam program pendidikan, maka kemudian ngangghuy bahasa Inggris, tapè karena sè ajhâr sè ngafallaghi ka'dinto na'-kana', maka kemudian pakai lagu. Dan kaulâ karena bersebelahan sampai hafal. Muharram, Syaffar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rismanin Islam, Jumadil Ula, Jumadil Ukhra, Rajab and Sya'ban. Ramadan, Ramadan, Ramadan and Syawal, Dzulqa'dah and Dzulhijjah, this month in Islam. Abit ghulâ afal ka lagu nga' nèka, molè ka Indonesia pas bâdâ lagu Iwa' Pèyè'. Iwa' pèyè', iwa' pèyè'. Bâh, ma' padâ bân lagu sè neng Malaysia. Dhâddhi na'-kana' kènè' neng Malaysia pon afal. Padâ bân bu-ibu kanto tèngghi. Pertama, Mohar. Nomor dua. Nomor dua, Safar. Nomor tello'. Mangkèn, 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 mangkèn. Coba afallaghi taon Masehi sè bânnè taonna rèng Islam. Pertama, Masya Allah. Anèka bulân-bulân Islam sè wajib panjhennengngan afal. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, Dzulhijjah. Èolang polè. Dhâddhi palèman dâ' ghinto hafal dhâggi'. Pertama, Abbâ. Bâdâ sè akècap malolo tadâ' sowarana. Pertama, dua, tello'. Hafal jhughân, tapè sakadhâng istilah Madhurâ ta' èghi. Sorah Sapar, Molod Rasol, lan bulân Madhurâ, mandi wal mandil akhir, Rejjeb bân Rebbâ, lan pasa, lan pasa, lan pasa bân sabâl, takèpè' bân lan rajâ. Ma' pas dhâddhi takèpè', non. Èngghi. Ma' pas dhâddhi takèpè'. Sakadhâng, masya Allah, bulân takèpè' ka'dinto bhâsa Arabbhâ Dzulqa'dah. Bulân ka'dinto bulân yang dimuliakan, yang memuliakan bânnè dhân kaulâ, bânnè panjhennengngan, tapè Allah sè amolja'aghi. Karna sè amolja'aghi Allah, maka pastè molja. Coma ècapo' orèng bhitèng, bulân takèpè' nèka bulân sè jhubâ'. Lerres napa enten? Majâgâ'â roma, Bu, ella, Lè'. Ajâ bulân takèpè' jhubâ'. Bâdâ napa enten? Alakowa ka Bali, ka Malaysia, mokka'a toko, Bu, jhubâ' bulânna rèya bulân takèpè'. Bahkan makabina ana' anèka bânnya' ta' endâ'. Anapa? Polana bulân, padahal bulân molja. Makabin ana' neng bulân takèpè' sajân saè. Anapa? Sajân takèpè', sajân. Mèla dâri ka'dinto, masya Allah, kodhu hafal ta' èghi? Nah, pertama, Muhar. Adhu, pas lemmes kèya sè ceramah, mon ta' iyâ. Hafallaghi, Bu, ghi. Lah, mangkèn dâpa' ka bulân Sya'ban. Bulân Sya'ban ka'dinto nomer bâllu'. Bâdâ sè madhâbu neng bulân Sya'ban ka'dinto bulân palèng dekat menuju Ramadan. Sehingga bâdâ yang mengistilahkan bulân Sya'ban ka'dinto sebagai bulân pintu menuju, padâ bân bâng-labângnga bulân Roma. Istilana Roma è dâlem Ramadan. Istilana roma, è dâlem roma bâdâ kasor, bâdâ kulkas èssè buwâ, bâdâ cem-macem kanè'matan. Ta' bisa ngarassa'aghi kanè'matan sè bâdâ è dâlem roma mon ta' lèbât, bân ta' bisa mokka' labâng mon ta' lèbât per-amperra nèka Rejjeb, labângnga nèka Sya'ban, èssèna roma nèka roma. Can sèra kèyaè jhâ' rèng bâdâ maso' ka dâlem roma lèbât jendhèla, malèng ghânèka. Lerres napa enten? La mangkèn dhân kaulâ ajunan ampon dâpa' ka labângnga, para', terhitung molaè mangkèn sekitar korang lebbi antarana sangang arè pon dâpa' ka bulân Roma. Samoghâ'â dhân kaulâ ajunan bisa sampè' dâpa' ka bulân Ramadan, melaksanakan amaliyah dengan sempurna, baik amalan yang wajib maupun amalan yang sunnah, sehingga sampai kepada satu titik yang disebut dengan nilai ketakwaan kepada Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Neng bulân Sya'ban ka'dinto lerres sè èdhâbuwâghi sareng Kè Tuhfa ghellâ'. Bâdâ sè madhâbu bulân Sya'ban ka'dinto bulân syahru as-shalah. Syahrus shalah wassalam li Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulân Sya'ban ka'dinto diistilahkan dengan bulân shalawat, bulân kasalameddhân. Dâ' ka pasèra? Dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karena è dâlem bulân Sya'ban ka'dinto ada pengakuan yang luar biasa yang kemudian sama Allah diberikan kepada Nabi Muhammad dengan ayat yang berbunyi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Paham, èngghi? Ca'an ghellâ', hoso' ta' hoso' maca sholawat, ka'dinto masthè ètarè-, coma mon padâ ètarèma karowan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza shallaitum 'alan nabi fa ahsinus sholata 'alaih." Mon panjhennengngan maos sholawat dâ' Kanjeng Nabi, pokon pabhâghus, pabhâghus niyat, pabhâghus cara, pabhâghus adab, pabhâghus lagu. Anapa? Sè èmaksod bhâghus lagu bânnè bhâghus lagu dangdut. Anapa orèng Madhurâ, orèng Jhâbâ, bahkan sa-Indonesia, dan kaulâ pernah keliling daerah Asia, ta' Thailand, Singapura, Brunei. Ketika mahallul qiyam, yang pertama kali dipakai lagunya mahallul qiyam, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Anapa ma' lagu nèka yang dipakai, yu? Karena lagu ini mudah untuk ditiru dan diucapkan, saèngghâ ta' towa ta' ngodâ, lakè' binè', soghi mèskèn, lempo koros, pagghun bisa maca sholawat nga' nèka, saèngghâ ketika bersama-sama membaca, maka di sanalah kehusuan timbul dalam hati kita. Datanglah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' rèng sakadhâng maca lagu, sakadhâng maca sholawat ngangghuy lagu dang-, kaulâ pernah ka onjhângan. È sabellâ ka'dinto, sabellâ roma sè ngonjhâng dân kaulâ pas nyettel lagu sholawat, lagu dangdut. Napa sè èangghuy? "Hai sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu." Pas èghâbây sholawat, non. Shalatullah, shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Mon la ètarèk nga' nèka pas tarèk. Nèka mon la bâdâ kata-kata tarèk, èangka' sowara lagu dangdut, nèka palèng tidak ngèkkè' bibir bâbâ, pol-empolan aghuli. Lerres napa bhunten? Lerres napa bhunten? Masya Allah. Maca sholawat nèka kaangghuy lagu sè bhâghus yang kemudian tidak boleh merusak makna dari kalimat yang kita ucapkan. Kadhi napa, Kèyaè? Saompamana ngangghuy lagu Jhâbâ. Nèka misalkan bâdâ kalompo' ta' endâ' maca sholawat. Ko' ta' maca'a ko' sholawat mon ta' ngangghuy lagu Jhâbâ. Engko' kan rèng Jhâbâ. Mon panjhennengngan mangghi nga' nèka, anèka kemudian ta' anapa langghuy lagu nga' Jhâbâ. Kemudian setelah senneng ngangghuy lagu Jhâbâ, èrèt on-laonan ka lagu lama. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Contona kadhi napa sè bisa èangghuy? Anglèya' nompa' prahu layar, èng dina Minggu di pariwisata. Nèka mon èangghuy nyarèyaghi shalawat sè pas. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Jhâ' nyarèyaghi jhâbâ sè ghâ'-pegghâ'. Gundul-gundul paculcul dembelèngan. Pas èghâbây shalawat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya ji, ya ji. La ka'assa yang kemudian mengganggu kekhusyukan yang katanya cinta kepada Nabi, malah kemudian menghina. Tapè mon èangghuy lagu kalabân lagu samporna, masya Allah. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban, marhaban jaddal Husaini. Marhaban, marhaban. Saè napa bhunten? Dhâggi' pas èghâbây lagu, ngangghuy lagu Mbah Dukun. Ada marhaban sedang ngobatin Nur Aini. Konon katanya diguna-guna Husaini. Sambil komat kamit marhaban kalabân sahlan sin. Mon bâdâ rèng maca shalawat nganèka, angka' tanangnga, perghem, torkopaghi. Lah, oleh karenanya maca shalawat palebur èngghi pasaè, saèngghâ orèng sè ngèdhing nèka jhughân khoso'. Dhân kaulâ tapangghi sareng orèng ta' senneng ka lagu bhâsa Arab, lagu Jhâbâ, sennengnga lagu India. Nyarèyaghi lagu India, tapè saamponna lebur dengan lagu India, tarè' on-laonan ka lagu lama. Ya Nabi, salam alaika. Nyarèyaghi lagu India. Dâremma? Agi kuliyo hauban, hitari hungka hutahe, kese kahumiyo yaraye, yereke kahutahi. Dâremma? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Tasin Habibillah. Korja eret. Ah, nèka ta' ollè nèka. Asraqal badru alaina fakhtaffat minhul buduru mitsla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas surur. Saè napa bhunten? Kèng berat. Saporana dhân kaulâ molaè ghellâ' pagi ka'ènto ka Bendebesa, terros è Jember ka'ènto duwâ', terros dâ' ka'dinto. Tèghâr palèman ghi' ru nyèpper ka compo' binè ta' pampadâ' remma. Kaulâ amit mangkat ghu ta' ghi' èghutè' sakonè'. Oh, dhâggi', dhâggi' can kaulâ. Lanjut, èngghi. Pon, ka'dinto berkenaan dengan shalawat. Maca shalawat paho. Sanaossa ta' khoso' ètarèma, namong la jelas ètarèma lebbi bhâghus paho. Para bapa', para èbhu sè samè molja, totor lekkas. Mangkèn dhân kaulâ ajunan menyambut bulan Ramadan ka'dinto, kemudian apa yang membedakan dengan bulan-bulan yang lain? Paling tidak ulama ka'dinto menyimpulkan bedanya bulan Ramadan sareng bulan-bulan yang lain ka'dinto bâdâ tello'. Pertama, as-siyam, nomer dua, al-qiyam, nomer tello', Al-Qur'an. Neng as-siyam ka'dinto sobung yang kemudian wajib neng bulan-bulan sè laèn kadhi apasa neng bulan Ramadan. Sè nomer dua, ka'dinto al-qiyam, ka'dinto bâdâ solat-solat malam, termasuk palèng utama èngghi ka'dinto solat Salat, masya Allah, biyasana mon tarawih, anèka sakadhâng cora'an lebbi wajib bân sè bhâjâng wajib, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu. Mon la bâkto maghrib, mangkat kabbhi ka masjid. Lamiri sè ta' pernah èangghuy, èangghuy. Andi' kodhung anyar, èangghuy. Padahal ta' abhâjâng dhuhur, ta' abhâjâng asar, ta' abhâjâng maghrib, isya, sobbhu. Lerres napa bhunten? Bâdâ neng ka'anto? Oh, bânnya' ghi. Masya Allah, sakadhâng tèng la abhâjâng tarawih, nèka nyarè sè ceppet. Oh, biyasana bâ'na abhâjâng tarawih dimma, Lè'? Neng roma ceppet. Bârâmpa mennit? 20. Karowan neng tang roma 10 mennit lengkap bân lèk-kolegghâ. La ngallè. Masya Allah. Kan mèla dâri ka'dinto dalam pelaksanaan tarawih, salat berjamaah, ka'dinto pelajaran dâ' dân kaulâ ajunan kaangghuy bisa melaksanakan salat wajib secara berjamaah. Masya Allah, salat tarawih nèka sunnat, panjhennengngan melaksanakan dengan berjamaah, meskipun sakadhâng kadhâng kadhâdhâ napa? Kabâdâ'ân kennyang. Masya Allah. Sampè' lastarè. Napa polè salat wajib? Seharusnya seperti itu. Coma sakadhâng tèng la marè pasa'an padâ èlang bân jâng-bhâjângnga. Lerres napa bhunten? Mèla dâri ka'dinto, Ramadan yang kemudian kita hadapi saat ini, kita jadikan sebagai wahana untuk mendidik diri kita mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto dalam salat, ghellâ' Kè Tufah menyinggung tentang salat. Salat ka'dinto manabi berjamaah bâdâ imam, bâdâ ma', sè makmum ka'dinto jarang dibahas di dalam kitab-kitab fikih yang membahas tentang makmum tidak begitu detail. Tapi membahas tentang imam, masya Allah, ada syarat yang harus dipenuhi. Mon pas bâdâ imam, ka'dinto ternyata ada kriteria. Kriteria ponapa? Pasèra mon bâdâ duwâ' orèng sè èpèlèya dhâddhi imam, pertama èngghi ka'dinto sè palèng otabâ sè lebbi, bâdâ duwâ' bâca'anna sama-sama fasih, pèlè sè palèng. Dhâddhi saporana, mon dhâddhi imam sè ta' fasih, baik karena keadaan jasmani, conto misalkan karena sengngong, saporana pola mè' bâdâ sè sengngong, sè bindheng, sè bidul, anèka jhâ' endir pèlè mon bâdâ sè sampor. Aponapa? Sakadhâng mon bidul sengngong, anèka maca ayat Al-Qur'an nèka èkèdingngaghi ta' sampor. Ta' osa ka Al-Qur'an. È Jember ka'dinto bâdâ orèng sengngong. Bapa'an sakè' ètanya'aghi, "Katanya ayahmu sakit ya?" "Nona' mèttingan." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Sudah mendingan." "Oh, mendingan. Alhamdulillah." Tèghâr taporop. Ngoca' alhamdulillah teppa' ka innalil. Biyasana mon rèng nga' nèka saporana pola mè' bâdâ. Coma neng compo' biyasana pegghellân mon èco-koco, yu. Cepet tersinggung. Saèngghâ bâdâ carèta, orèng sengngong sè pegghellân katamoyan orèng sengngong padâ pegghellân. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sampèyan co-ngoco kaulâ, ghi?" "Sampèyan sè co-ngoco kaulâ." Atokar nèka padâ kaduwâ nèka, yu. Atokar-atokar, èkèbâ ka patèngghi. Ternyata dâpa' ka patèngghi, toju' wâ'-duwâ'ân pas patèngghina kalowar padâ sengngong kèya. Sanèka bhâi, can. Mon sampèyan co-ngoco kaulâ. Dhâddhi sè lebbi asah, sè lebbi fasih. Maka kemudian mon saompamana lomba, anèka akan ketahuan pasèra sè lebbi fasih ka'dinto sè ènilai. Ta' èngghi, ka'dinto sè èpèlè dhâddhi imam. La saompamana imam ka'dinto sama-sama fasih, bâdâ cara sè nomer duwâ'. Ponapa? Sè lebbi alèm, sè lebbi pènter. Pènter tentang napa? Paling tidak tentang, sehingga imam yang paham tentang ilmu-ilmu salat, dia akan memahami apa keperluan makmum. Di antara keperluan makmum, "Idza shalla ahadukum lin-nasi falyukhaffif." Ca' kasarra saka'dinto, manabi sampèyan dhâddhi imam, maca soradhân soro jhâ' jhâng-lanjhâng. Aponapa? Karna è budi ka'dissa' bânnya' sè seppo, bânnya' sè kabhuru, mungkin bâdâ na'-kana', mungkin bâdâ sè sakè' to'ot. Sèngghâ napa? Sakadhâng bânnya' orèng karna ghi' buru hafal, ngafallaghi Al-Qur'an pas ngala' sakencengnga ta' èghi, hafal Yasin pas maca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sè è budi ta' karè ambu mon polana, yâ. Kèng ngoca' è lem atèna, "Tobat ko' amakmum kakè." Bân polè mon maca ayat, kemudian salastarèn maca Fatihah, imam maca ayat jhâng-lanjhâng. Anèka è budi nèka terganggu kehusuannya. Sakadhâng marè maca Fatihah makmum, la marè maca Fatihah, imam ghi' ta' marè, sè èabâs nèka bânnè ka macem-macem è adâ'na. Kaossa kancana sè bâdâ è adâ'. Ma' bâdâ ghâmbhârrâ Jokowi. Sèttongnga Prabowo. Marè èabâs kabbhi è adâ', anèka nyarè laèn. Susunan masjid, takmir Masjid Baiturrahman. Èbâca kabbhi, akhirnya napa? Kehusuannya terganggu. Mèla dâri ka'dinto, memahami tentang ilmu sholat, paling tidak di antaranya imam itu tahu bahwa sè è budi anèka bânnya' cem-macemma orèng. Kecuali pon la bâdâ parjhânjhiyân, mayu. Satèya ko' bân bâ'na aberjamaah kodhu hatam sa-Al-Qur'an 30 juz. Ta' masalah. Sè kowat noro', ta' kowat ta' osa noro'. Lah, oleh karenanya, tentang ilmu cara melaksanakannya, termasuk bâtalla kadhi ponapa, essana kadhi ponapa, anèka kodhu padâ paham. Karna bâdâ orèng budhu dhâddhi imam, sè makmum jhughân budhu. Akhirnya napa? Nalèkana tahiyat, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Pas bâdâ cèk-cèk ghâgghâr, yu. Takerjhât. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," korang ajhâr cèk-cèk rè. Sè sèttongnga ngoca', "Can ustad ta' ollè acaca, Ka'." Sè sèttongnga polè ngoca', "Ngghi, temmo yâ, caca bâ' du'ân yâ, parappa'na bhâjâng." Sè nomer empa' ngoca', "Alhamdulillah, sèngko' ta' acaca." Akhirnya abhâtal kabbhi. Lah, oleh karenanya ilmu tentang sholat ka'dinto harus dipahami. Ma' bâdâ rèng kaduwâ sama-sama fasih, kemudian sama-sama alim, sama-sama pinter, maka yang dipilih syarat yang ketiga, napa? Sè lebbi, ma' ternyata tanggal lahir dan kehidupannya ka'dinto sama, jam lahirra padâ, kemudian tanggalla padâ, taonna padâ, maka pèlè sè nomer empa'. Syarat yang keempat adalah yang paling lama. Ketua takmir è ka'dinto misalkan alèmma padâ, ilmu tentang sholat padâ sareng dân kaulâ, kemudian fasena padâ, kemudian omorra padâ. Ma' ternyata nalèkana abhâjângnga Isya, pasèra sè lebbi berhak antarana dân kaulâ sareng takmir? Maka yang lebih berhak orang yang lebih lama tinggal bersama dengan masjid. Paham, èngghi? Mon pas bâdâ empa' dhâ-padâ kabbhi, anèka ta' mungkin, non. Lah, oleh karenanya dalam sholat itu perlu diperhatikan. Makanya sholat ka'dinto menjadi tiang agama. Tiang agama ka'dinto manabi ta' èlakonè, maka aghâmana bhâkal, anapa? Tiangnga rosak. Dân kaulâ atanya'a mangkèn. Anèka napa nèka? Tenda. Ma' bisa manjheng polana bâdâ napana? Nah? Polana bâdâ tiangnga. Mon tiangnga èkala', robbhu napa bhunten? Saka'dinto jhughân sholat. As-sholatu imaduddin. Sholat ka'dinto tiangnga aghâma. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sapana orèng yang kemudian mendirikan sholat, dia telah memperkokoh agamanya. Sapana orèng satu kali saja meninggalkan sholat, dia telah menghancurkan agamanya. Mangkèn saka'dinto. Ka'dinto lebbi paham mon èghâbây conto. Masjid ka'dinto nyamana masjid napa? Baiturrahman. Dhâggi', naudzubillah, kol 1 bâdâ rèng ngobbhâr. Saompamana, naudzubillah, bâdâ rèng ngobbhâr, samarèna èobbhâr rata kalabân tana, pas sè ngobbhâr èkennèng, katangkep. Ra-kèra bi' panjhennengngan èpadâ'remma'a? Nah? Èokom, bâdâ sè ngoca' èokom, napa polè? Nah? Bâdâ sè ngoca' èobbhâr, napa polè? Ètono, bâdâ sè ngoca' polè. Nèka satu masjid panjhennengngan la bârâni ngoca' èobbhâr, ètono. Saompamana sa-Jember èobbhâr kabbhi bi' rèng kasorang, pas èkennèng sè ngobbhâr, ra-kèra padâ'remma? Nah, bâdâ sè ngoca' ètembak, bâdâ sè ngoca' èbhendhem. Saompamana la èkennèng, orèng sè ngobbhâr èkennèng, pas bâdâ sè ngoca' ka bapa' otabâ ka ibu, "Ajâriyâ sè ngobbhâr masjid ta' osa patè'è. Ajâriyâ sabâ' è romana kakè, sabâ' è sèttong kamar. Mon jâriyâ ta' nyaman tèdung, mellèyaghi spring bed. Mon ta' andi' kalambhi, mellèyaghi kalambhi. Mon sompek è romana kèbâlân jhâlânan. Mon ta' andi' roko', mellèyaghi roko'. Mon kalambhina la laju, mellèyaghi sè anyar. Mon sakè', kèbâ ka dokter." Ra-kèra endâ' napa bhunten? Endâ' napa bhunten? Nè? Ta' endâ'? Endâ'. Sè ngobbhâr masjid soro sabâ' è romana orèng, è romana panjhennengngan, soro mellèyaghi spring bed, soro mellèyaghi roko' mon aroko'a, kèbâlân jhâlânan mon sompek ta' andi' kalambhi anyar mellèyaghi. Ra-kèra endâ' napa bhunten panjhennengngan? Tapè anapa, Bu? Pottrana panjhennengngan ta' abhâjâng sakalèyan, berarti telah menghancurkan agama lebih sara dari masjid sadhunnya. Bi' panjhennengngan sakè', dhu sakè' bâ'na, mayu entar ka puskesmas, dhu kalambhina bâ'na jhubâ', na', mayu entar ka Roxy, dhu bâ'na terro lan-jhâlâna, na', èkèbâ ka Watu Ulo. Sementara satu salat ditinggalkan, itu telah menghancurkan agama lebbi masjid sadhunnya èobbhâr. Torè. Mara. Ana'na ta' abhâjâng, lebbi sara bân ngobbhâr masjid sadhunnya. Masjid nèka bânnè tiyang aghâma. Tiyang aghâma adalah salat. Dhu, masyaallah, ana' ta' abhâjâng, la pagghun bhâi kep-kebbhin. Ana' sakè' padahal ta' abhâjâng, èkèbâ ka dokter. Ta' andi' kalambhi anyar èmellèyaghi, padahal ta' abhâjâng sakalèyan. Anèka berarti aghâmana èyan, berarti sè kodhu patè'è sèra? Berarti sè kodhu patè'è ana'. Napa èpatè'è bhâdhânna? Bhunten, èpatè'è sengkana. Panjhennengngan andi' binè, Pa', tanggung jawab. Binèna ta' abhâjâng, soro abhâjâng. Karna binè ta' abhâjâng berarti sakalèyan sudah menghancurkan agama. Sè tako' nèka bapa' lakè nyoro binè, sè binè padâ acangnga'. "Bhâjâng, Lè'." "Iyâ, makè bâ'na kan padâ bhâi, Ka', ta' abhâjâng." Nèka padâ ta' saè nèka lakè binè. La mèla dâri ka'dinto, masyaallah, bhâjâng ka'dinto manabi dâri proses pelaksanaannya. Rukun Islam ka'dinto bâdâ, Lè'. Rukun Islam bâdâ pèt-, Rukun Islam bâdâ pèt-, Pertama. Nomer dua. Nomer tello'. Nomer empa'. Nomer lèma'. Nomer ennem. Alhamdulillah. Ghi' enga' ta' ghi? Rukun Islam bâdâ lè-, tapè dâri sè lèma' nèka, non, masyaallah, yang paling utama adalah manabi sè laèn ka'dinto tergantung sesuai kemampuan, tapè mon solat sampai batas kemampuan. Apasa, ma' entar apasa jhâ' rèng mon apasa ca'na dokter matè. Ta' osa apasa, non, qodho'an nalèkana sè Azakat, ma' antara azakat jhâ' rèng sè èpèlladhâ ta' nemmo. Ta' wajib azakat. Hajji, ma' antara hajji jhâ' rèng antara ka Sorbhâjâ ta' nemmo ongkos. Ta' wajib, tapè mon solat, masya Allah, di mana pun, kapan pun, dan siapa pun orangnya, ka'dinto wajib melaksanakan solat. Maka tadâ' istilah, "Arapa bâ'na ma' ta' abhâjâng, Ka'?" Iyâ, la dinah jhâ' rèng Allah tao jhâ' sèngko' lesso. Ta' bisa. Sehingga dalam solat sampai di mana pun batas kemampuan mengerjakan, ta' bisa berdiri, maka kemudian dhâddhi neng dâlem solat wajib, dâlem solat fardu, anèka al-qiyamu fil fardhi. Nèka kodhu manjheng. Ta' bisa saompamana dâteng dâri Sabâ, pas abhâjâng toju', abhâjâng dhuhur. Arapa abhâjâng dhuhur, yo, sambi toju'. Iyâ, jhâ' rèng Allah tao, jhâ' engko' la lesso, Lè'. Ta' bisa. Kodhu manjheng. Kecuali memang sakè'. Dâ' remma mon sakè'? Nèka dân kaulâ parlo ajhellassaghi. Bâdâ tata cara. Pertama, ta' bisa manjheng, nèka dilaksanakan dengan duduk. Duduk neng ka'emma diutamakan neng korsè. Adhep ka bârâ', Allahu Akbar. Ruku'un, Allahu Akbar. I'tidal, sami'allahu liman hamidah. Sojuddhâ, mon bisa ka bâbâ, ka bâbâ, mon ta' bisa, pamabâ'ân bân ruku'un. Allah. Kor jhâ' bâ-mabâbâ ongghu nèng. Abâlilin ka adâ' nèng. Ta' bisa neng korsè, toju' padâ bân atahiyat. Padâ ruku'un, Allahu Akbar. Sojuddhâ pamabâ'ân. Mon bisa sojud asli, ta' masalah. Tapè mon ta' bisa, pamabâ'ân. Toju' ta' bisa. Baik toju' è korsè, toju' nga' tahiyat ta' bisa. Bil ittija', mèrèng. Dâ' remma carana abhâjâng mèrèng? Adhep ka dâjâ, non. Ka dâjâ. Mèrèng ka dâjâ, nga' rèng mayyit èbhendhem kaca. Adhep ka bârâ'. Ka kiblat. Allah. Ya Allah. Ini kan caretana rèng sakè' nèka. Masa' rèng sakè', "Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim." Kan ta' mungkin. Lah, mèrèng ta' bisa, mustalqiyan, aghentang. Dâ' remma carana? Aghentang ka tèmor, bhântal èsabâ'. Allah. Ya Allah. Allah. Ta' bisa agerrak tangan, maka bitorfil ain, kalabân isaro mata. Dâ' remma akeddhep. Allahu Akbar. Sami Allah. Tapè mon panjhennengngan, bu-ibu, abhâjâng aghentang, amit ghâllu ka sè lakè', ghi. Abhâjâng rè, Ka', abhâjâng. Toko' sè kaka'an dâteng dâri lowar, buh, ma' nemmo gratisan. Bitorfil ain, mon ta' bisa aghentang, napa? Kalabân gerrak mata. Allah. Kèng kodhu jâgâ mon abhâjâng kalabân gerrak mata sabellana. Toko' pas ta' abâli. Allahu Akbar. Nah, nèka berarti la ta' wajib abhâjâng, wajib èbhâjânga. Paham? Nèka bânnya' ta' tao. Mèla dâri ka'dinto, itulah proses-proses nalèkana ta' bisa manjheng toju' è attas korsè, ta' bisa toju' è attas korsè, kemudian kadhi tahiyat, ta' bisa tahiyat mèrèng bil ittija', kemudian mustalqiyan aghentang, ta' bisa kemudian semua bitorfil aini dengan kedipan mata, isyarah mata. Loh, nèka berarti salat itu tiada kata maaf untuk ditinggalkan. Siapa pun, kapan pun, maka kemudian wajib sampai batas kemampuan dia melaksanakan. Mon kawâjibhân sè laèn, kadhiyâ zakat, powasa, ka'dinto tergantung kemampuan melaksanakannya. Begitu hebatnya salat taènggi, sehingga menjadi tiang agama. Mèla dâri ka'dinto, ketika salat sudah dilaksanakan, maka kemudian benerlah kata dalam Al-Qur'an ayat yang kemudian menjelaskan, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal Sesungguhnya salat itu mencegah kepada pelakunya dari apa? Tanha 'anil fahsya'i wal munkar, dari perbuatan keji dan mungkar. Sehingga bâdâ sè atanya lambâ', "Ka'dissa' bâdâ rèng abhâjâng tatangghâ khoso', jema'ana ta' toman pegghâ', ta' toman tobâng. Masya Allah, tahajjud bân duhana. lancar, tapè ghi' ngarasanè orèng, sakadhâng ghi' mabudhu'ân pèssè, maotang lèntè soro majâr tiang listrik. Terros kadhi ponapa? Dhâbuna kèyaè lambâ' madhâbu, berarti solatta jârèya ta' teppa', Cong. Ma' bisa saka'dinto, mungkin abâsna jârèya essa, tapè atèna ta' essa. Aponapa? Karena Allah itu tidak bohong. Bhâjâng mon èlaksana'aghi ongghu-ongghu, tanha 'anil fahsya'i wal munkar, mostè bhâghus. Mostè bhâghus. Maka oleh karenanya, kebaikan dalam salat itu kalau benar-benar kita laksanakan dalam kehidupan sehari-hari, insya Allah hubungan ka Allah ka'dinto sajân meningkat, sebagaimana mi'rajnya Nabi, hubungan ka manossa semakin saè, sebagaimana Isra'nya Nabi. Semakin maju ke depan, semakin meningkat kepada Allah dalam meraih ridhonya. Mèla dâri ka'dinto, untuk menjaga kemudian hubungan kita sesama manusia dan hubungan kepada Allah, kita dianjurkan untuk menjadi orang yang soleh. Napa sè èkoca' soleh? Al-qaim huquqillah wa huquqil ibad. Orang yang kemudian menjalankan hak dan kewajibannya kepada Allah, jhughân kepada manossa. Bâdâ orèng abhâjâng, bhâghus khoso', tapè ka satatangghâ'ân ghi' ngarasanè. Tatangghâ sakè' ta' èbhânto, berarti coma bhâghus dâ' Allah, ka manossa nèka ta' patè. Bâdâ orèng, masya Allah, tatangghâna sakè' èbiayaèn, tapè ta' abhâjâng, berarti coma bhâghus ka manossa, tapè ta' bhâghus ka Allah. Padahal sè èkoca' orèng soleh, duwâ' saratta. Pertama, bhâghus ka Allah, bhâghus ka manossa. Mèla dâri ka'dinto, è dâlem kaodi'ân ka'dinto Imam Al-Ghazali kemudian memberikan salah satu pesannya, "Kun kal yadaini wa la takun kal udhunaini." Dân kaulâ ajunan mon terro odi'â samporna, ka'dinto soro padâ odi' kalabân duwâ' tangan, jhâ' papadâ odi' kalabân kopèng. Dâ' remma kopèng? Molaè ghi' lahir, kopèng sè kanan addhep ka kassa', kopèng sè kacèr addhep ka kassa'. Sè kanan coro', kalowar nana, loka, sè kacèr ta' dhâ-mèndhâ nyongngo'. Lagghi' tellasan, adâ' orèng nèka kopèngnga acampo mènta sapora. Dalam kehidupan dân kaulâ ajunan, bânnya' orèng nga' nèka, non. Sakadhâng ngoca', "Sapèttong toron ko' ta' terro katemmowa bân kakè." Bâdâna bhunten? Nèka berarti kopèng. Obâ nyaman. Padahal yang seharusnya dilakukan adalah kun kal yadaini, hiduplah sama dengan dua tangan. Dâ' remma tangan, masya Allah, indah kita lihat. Sè kacèr ghâtel, sè kanan ta' osa ondhâng. Èghâruwaghi. Èghâruwaghi. Ma' cè' abit, lakar la ghâtel ongghu. Sè kanan ghâtel, sè kacèr ta' osa ondhâng. Jhâ' rèng sakadhâng tatangghâ sakè', sè entara ghi' kodhu ondhâng. Bâdâna bhunten? Sakadhâng ghi' rapat kadhu', "Aro ri'-bâri'ân mèlè nomer 2 apa mèlè nomer tong?" Ghâlluwân matè tatangghâna. Padahal, masya Allah, ta' osa ondhâng, dâteng, èghâru, padâ bân tanang. Sè kanan negghu' pèssè, acabis bân kèyaè, bân ustad. Sè ghus-bhâghus, tapè sè kanan ta' sombong. Sè kacèr, sè bâ'-jubâ', tapè ta' èna'. Ngoca' sè kacèr, "Dinah jhâ' rèng tang tugas sè bâgi nu-bâu. Akèla ya engko'. Mowang popo' ya engko'. Mowang alè'en popo' apa nyaman?" Sè dâ' iyâ sèngko'. Tapè sè kanan ta' sombong, ten. Mellè lonceng sè kanan, ngala' pèssè, ngala' dompet, èbitong, èbâgi. Tapè ngoca' sè kanan, "Cèr-cèr, apa, nan? Engko' kan sè maghi pèssèna dhiyâ, mellè lonceng, iyâ. Tapè enjâ' engko' ta' èangghuyyâ dhibi', dinah angghuy bâ'ân ta' arapa." Kan mangkana bânnya' rèng ngangghuy lonceng bâdâ sè kacèr. Jhâ' ta' sombong sè kanan. Masya Allah, nalèkana ajhâlân, bâgina sè kanan kaadâ', sè kacèr neng-enneng. Sè kacèr kaadâ', sè kanan neng-enneng. Pola mè' bâdâ neng kanto tanangnga ta' endâ' kala kanan kacèra. Pas padâ dâ' iyâ. Acabis ka nyaè, ta' langkong jiyâ ka'dinto ètabâng. Napa artèna sè kanan kaadâ', sè kacèr neng-enneng, sè kacèr kaadâ', sè kanan neng-enneng? lakona lakonè, tempatta tempat. Anèka dalam kehidupan yang sama seperti itu. Maka kemudian, mon èpapadâ bân kaodi'na tanang, nèka sèpan. Neng tanang nèka bâdâ lèma' ghârighi'. Pertama napa? Nah? Nomor dua. Nomor tello'. Nomor empa'. Nomor lèma'. Nèka tanang mon èpapolong, non. Panjhennengngan nampèlèng ngangghuy lèma' jari, sakè' napa bhunten? Èparegghem ètorkopaghi ka dhâddhâna orèng, sakè' napa bhunten? Tapè mon nampèlèng ngangghuy sajari, sakè' napa bhunten? Tampèlèng, tampèlèng ra. Yek. Ta' karè sakè'. Ngakan ngangghuy lèma', masya Allah. Nyaman kennyang, non. Coba ngakan ngangghuy pol-empolan. Papolè sè èkakan rawon. Dâri Isya' sobbhu buru marè. Napa artinya? Lima jari kalau bersatu satu tujuan, masya Allah, akan melahirkan gelombang kekuatan. Kenapa? Karena seperti ini bersatu adalah hakikatnya adalah jamaah, fa inna yadallah ma'al jamaah. Nèka simbol, yu. Pertama nèka pol-empolan nèka simbolla pejabat, mulai dari RT, RW, patèngghi, bupati, camat, napa è attassa polè gubernur, menteri, presiden, nèka pol-empolan. Panjhennengngan aghâbâyâ sertifikat, ngabâ proposal, pas ollè jempolla pejabat, lancar. Ollè tanda tanganna pejabat, lancar. Nèka, pejabat. Sè nomer dua nèka rèng soghi. Soghi sè lambâ' artèna. Nèka, mon rèng soghi nonjhu' jari nèka dhâddhi. Masjid èrehab, pas rèng kaya sè adhuding, dhâddhi, non. Aro lagghu' ghentèng ro ghentè'è, yâ. Mon tadâ' pèssèna, konè'è roma. Pas semmèna mellèyaghi polè bânnya' keramik robâ. Parcajâ, anapa? Andi' pèssè. Coba rèng mèskèn. Arowa ghentèngnga lagghu'. Iyâ la neng-neng ra kakè ta' andi' pèssè jârèya caca. Nè. Rèng kaya kento', anèka ta' sala, no. Ah, kento' nit. Enjâ' ka' towan cè' sehat dâ' tabu'un palèng. Tapè nyoba rèng mèskèn. Tè' kèdhing, pas kèdhing bâuna, kurang ajhâr pettowangan ma' ta' entar ka songay bâ'na mandi kèlaè rè kèlaè. Bâdâ napa bhunten? Kaya, non. Nomer tello' nèka napa? Napa nyamana rèng ghânto? Tonjhu' tengnga. Tonjhu' tengnga nèka bâgiyânna pengamanan. TNI, Polri, Hansip, Banser, Pagar Nusa, Ansor, bâdâ neng kanto kabbhi. Ta' ollè ka kanan, ta' ollè ka kacèr. Pola mè' bâdâ tanangnga kanto sè lesso. Neng nga'-tengnga'an pas èyallè ka kanan. Anèka mon ngakan tè' angghuy bulong. Ah, sè nèka non pemuda, remas, nèka maso' ka nè, remas. Justru hubungan keluarga di antara tujuannya adalah litanasul, untuk melahirkan keturunan, dan keturunan itu termasuk pemuda. Sè pemuda seppo, sèdhâ, èghântè bi' pemuda polè, seppo, sèdhâ, terros. Nèka bâdâ neng pemuda, masa-masa yang paling manis. Panjhennengngan mellè napa? Sello', biyasana èsabâ' neng jari-jari manis. Sè nomer lèma' nèka napa? Ghârighi'. Nèka, masya Allah. Ghârighi' nèka mon èangka' sè nèka palèng kènè', non. Tapè maso' ka man-ka'amman nèka. Bahkan nyongngo'a ajâmma tellor. Ta' ollè ngangghuy nèka, non. Sakè' ajâmma nèser. Nè. Mamaso', èsarè-sarè. Dâremma tellor, yu? Iyâ, Lè'. Bungkol, yâ? Enjâ', Lè', ca'. Manco jârèya, yu. Sèra nèka? Sèra? Embu', embu'. Embu' nèka. Maso' ka man-ka'amman nèka mon bu'-embu'. Tapè mon abhâreng, non, sèttong tojjhuwân kaangghuy ngaollè ridhâna Allah, yang kemudian, masya Allah, anèka pejabat bersatu, bersamaan dengan orang yang punya modal, dengan pengamanannya yang kokoh, kemudian anak pemudanya mendukung, ibu-ibu juga mendukung, maka masya Allah, insya Allah kekuatan Allah bersama. Lerres napa bhunten? Coma parlo tè-ngatè. Bâdâ kakoranganna. Mon asut, napa neng kanto? Asuit. Asut padâ ghi. Asut, pol-empolan nèka pejabat kala ka napa? Kala ka ibu-ibu. Kala ka ibu-ibu. Pakellarè patèngghi, non. Pakellarè bupati, presiden, mon cèpo', nongngep, nongngep. Eppa' andi' pèssè sèmpen 1 juta, pas masjid èrehab. Ngoca' ka ibu'en, "Lè', yâ ko' andi' pèssè 1 juta. Masjid rowa èbeccè', dâ' remma mon èsombhângngaghi?" Tergantung nèkana. Mon nèkana ngoca', "Oh iyâ, Ka', alhamdulillah, Ka', engko' lakar tao jhâ' èrehab. Engko' terro nyombhângnga kèng ta' andi' pèssè, Ka', mayu mangkat reng-bhâreng, bâghi ka takmir." Pagghun sanèka. Bhâghus. Tapè mon teppa' karè sè jhubâ', èbâghi ka masjid, Lè', dhi' ko', Lè', 1 juta. Apa, Ka'? Ka masjid. Engko' èrèken kaju dhi' bâ'ân, Ka'. Rèken ko' ta' ngangghuy kalambhi la, yâ, Ka'? Nongngep, yâ. Nongngep. Nongngep. Ècapo' nè. Masya Allah. Coma nèka kala ka napa? Kala ka rèng kaya, kala ka pèssè sè mèra. Sè nè'-binè' dâ' iyâ, ngok, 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 ngok. Paèngè televisi sè mèra, Ka' Towan kènè'. Ka' Towan nèko. Enten mon neng kanto tadâ', neng kassa. Neng kassa. Wah, neng kassa. Masya Allah. Nèka kehidupan, simbol sebetulnya. Kalau kita mau hidup damai, maka kemudian harus bersatu. Baik sè pemerintah, baik kemudian sè rèng kaya, kemudian pengamanan, kemudian anak mudanya, maka kemudian ibu-ibunya. Masjid nèka akan menjadi indah sesuai dengan fungsinya. Mon bâdâ pejabat, bâdâ acara, didukung. Kemudian bâdâ sè rosak bi' rèng kaya, ètambâi, èbhântowèn. Kemudian èjâgâ mon rèng abhâjâng ma' khoso' bi' sèra, bi' pemodanya dibuatlah program-program remaja masjid. Bu-ibu mon bâdâ parlo ghâbây jhâjhân. Masya Allah, lebur akhirnya mencapai satu keputusan yang bersamaan dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bapak, para ibu sè samè molja, kèrana saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on pangapora, manabi bâdâ bhâghussa, ngèrèng bhâlâjhâri bersama, cerna bersama-sama, sehingga maso' ka bulân Ramadan, dan kaulâ ajunan bisa ngaollè nilai-nilai ketakwaan yang sempurna. Manabi bâdâ sala lopot ka'dinto dâtengnga dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita wa barakta wa sallamta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa iqti'ada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.